Akibat dari begadang nih kayak gini, ngantuk semua. Belum pada sholat zuhur, woi. Belum pada sholat zuhur lu, woi. Belum pada sholat zuhur. Udah tidur siang aja, makanya jangan begadang. Malam gadang aja sih, kayak gitu tuh akibatnya. Woi, kok ngorok semua nih. Woi, ngorok. Yang mana sih kamu ngorok mau sama lo? Woi, semuanya tidur, nggak ada yang melek. Inilah kebiasaan begadang nih anak muda nih kayak gini nih.